et de 1. De un quoi? Un gâteau? Vu sa tête, c'est pas le début d'une distribution de joie. Encore 1. Oh, mais de quoi encore un? Tu parles à qui? Rien. Si elle compte les gâteaux, je trouve qu'on n'est pas assez impliqué. Rex, quand Léa dit rien avec cette voix-là, même les gâteaux devraient s'inquiéter. Ça y est, 1 de plus. Encore. Non mais attends Léa, tu joues à quoi depuis tout à l'heure? Encore un, et de un, un de plus. Tu comptes les moutons? Tu me fais peur là. Je compte le temps, Franck. Toutes les 2 minutes. Oh, les 2 minutes de quoi? Toutes les 2 minutes, en France, un animal de compagnie est abandonné. Depuis qu'on est dans ce salon, 3 animaux ont perdu leur maison. À ce rythme-là, ça fait 720 en une journée. Ah, 3, depuis qu'on est là. Mais 2 minutes? C'est même pas le temps de comprendre qu'on ne revient plus te chercher. Ne t'endors pas, Rex. Le prochain vient de commencer. Et encore un autre.